Bonchauvin nilhah pha. Pakai Jesu minin welcome. Tuni lha hi amel kahet lou atam lheh tan. Ahoi tah tah jong nam uvin, vet ngam lou lou jong nam uvin. Kipa um kasa. Jan hin langa theitui khat kadon khel jeh in kalol hi malcha tah bangin apeh in. Tuni lha hi thusei jong chu kalunglel thim ahin. Ahivang la khat isah u le kahung sodoh kit. Nasoh soh soh ta kei jong kahung dimdoh ahin. Katha ahung hatdoh kit tan. Kahung dindoh a, kanui hi ho vai le, phat sot de ti chu nahin het diu jeng e. Kigosa nam diu. Tunia hi vanu leiset na hi. Igamsung uva hi amangthah ding atamin. Chapa mangthah ding, chanu mangthah ding. Government natoh jeh a mangthah ding loi, service hoitah amu jeh a mangthah ding loi. Ichan ho hi manna dinga vang ichan u ahipoi. Mi vangphatah ho hi kavet le Bible a, ama ama profession a Pathen mudoh ho hi mi vangpha ahi. Zakai chu akaidonna muna adalhan, Pakai Jesu mu nom jeh in akaidonna muna adalhan. Theibu chunga kalin Jesu toh akimuton, Jesu a in a alhung e. Eiho kitumsei nalouvin, eiho Kuki chate hi a profession in akaimang atamin. A profession jeh a Pathen lam nga theilou umin. Kangpokpi a police department a natong khat asei. Oi pu, police department a kaum le vangam kalut dem atin. Ken eu jala nalut de. Vangam a chu van ho tabang police ngai ahi kati. Student ho jong na student na college uva Pathen nakimu thei u. Konkhat in adammo na muna Pathen amu, konkhat avaichat na muna Pathen amu. Konkhat in a failure a kona Pathen mu. Peter bang hi out of failure a Jesu amu ahi. Kasei nom pen tah a chu, wherever you are, hoiya um jong le chun, na umna chu boilou ahi. Ama bou aboi chu na umdan pa chu ahi aboi. Na. Daniel ho chu Babylon a ache uvin, Babylon a sohchang a akikai uvin, bodily sohchang a ache uvin, spiritually sohchang in aum pouvin. Babylon gam a Pathen loupina nasatah in amaho jal in phondoh in, mudoh in aum thei in. Tuni jan a hi amang thu kasei de. The lost, amang. Luke bung 15 hi thil thum amang thu kisei, nabon kisei le sao val din, mona kathusei sao na ka ahi. Achaina pen chu sei diu ahi. The lost son. Chapa mangpa. Eiho a chun, chapa jam mangpa tin title a chun akijih in, hijongle tujan in kei vang chun ajam mang ahipoi ma hi. Apa a kona jam ahipon, chapa mang tin the lost son akiti ne. Konkhat in prodigal son ati ne. Ipi chu hijongle tunia kalah nom pen chu NIV English a the lost son tipa chu kalah nom hi, chapa mangpa. Chapa mang ama ahile tunia hi mou mang loi jong kium intin, pa mang loi kium intin. Manipur a khu chapa mang hi lhom ahi, pa mang tampi ne. Bible a umlou kha. Tua ban ban a hung kisem hile, pastor mang jong um kit nalai hi. Kho kho. Reverend mang jong um ai. Chandel a thusei kache le, bidi chai khat, phatah tah budu soh khat aum in ahi. 24 hour a ju don ahi. Hoiya nana kai ham, hoiya nana sim ham kati le, Serampore a kasim e ati le. Hoitah a mang ahi. Ju akham teng le, athoka sulha a kivah um ngap cha ahi. Hoitah naltah a mang ahi. Theology nei chu chu. Mandan hi jat jat um ahi. Bible a definition ivet le mandan hi the lost akiti teng le theologically a misplaced. Umna dinga um talou tina. Thil hi mang theilou ahi na. Tekah na ka purse a kona sum leng lha hi kei dinga amang, mi a dinga found ahi. Amana le min amu teitei chu na. Cycle sagi kakichoh in, asagi na mang in ahi, mang lou hile, tua jong hoitah a mi na man thotho e. Ne thei a kasei chu amang hilou e. Solar lama mang, gucha ho dinga found ahi. Amu e. Tua na houin a kimangcha theilou, Pathen a kimangcha lou, mi na man thotho e. Restaurant ho na man loi, vendor ho na man loi. Hilou ham? Vanoiya mi duhdah lou ho na manchah loi um ahi. Numei jong hi, aval umlou ahi. Ji nei thei lou ho jong khun, ji nei lou ham kati, hoilama guhthim a na nei thotho e. Isei nom lou thu ahi chu chu. Kisei sei le kiban seidoh dei a kichai. Hia hi eiho pao a, amang iti hi, pura kimu talou kho amang iti uva hin. Bible a vang amang kiti hi misplaced. Misplaced. Aumna ding dol a um talou. Achuhna ding a chu talou. Akikoina ding mun a kikoi talou ahi. Mihem hi Pathen hoiya koi dinga asem ham tile, ama a koi dinga asem ahi. Hallelujah. Pathen a koi dinga asem ahi. Paul in lekha ajihna khu ivet le, in Christ kiti hi chu athum val asei. Pathen thangvah in amen. Jesu a, Jesu a, Jesu a. Thessalonica Christa Jesu a um ho. Corinth a Christa um ho. Christa um ho, Christa um ho. Kolgam a oi Pu Tongkhasun damlai in Manipur a khatvei kakoudoh le, Manipur Christian ho hi houbung a umna tam val ve ati. Thuchih hi chu. Abana naho khu, naho loi hin Jesu boipi lou a, organization naha boipi dan u hi. Na Reverend ho jong van gam lut ding jong kamu ahi ati hi ma. Tahtah chu na. Oi pu, hoiya na um ham ati le kei, ei kisei le, Indian Evangelical Mission a ka um e. Kei vang ka um e ti vang kasei ngam lou. Indian Evangelical a natong kahi kati. Ka um e vang kati lou. Ka umna ding tah a chu Christa ahi. Hallelujah. Tuna jong le chu nahinkho ahung dihlou na hi, ipi jeh a dihlou ham tile, na umna ding khat na, na um lou jeh a chu nahinkho chu dih thei lou ahi. Hia chu right person should be in the right place. I kipat ni uva kasei chu kan jom e. Akichai lamai ta ja. Midih chu hoiya um ham tile, midih pa Jesu a um ahi. Hallelujah. Vannoi a leiset a hin midih a peng koimacha umlou. Rom bung 3 chang 10 na chun, "There is no one righteous, not even one," ati. Koimacha chonpha umpoi, khat jong umpoi. Ahivangin vannoi leiset a Pathen in michonse te jouse chonpha asoh theina dingin mun khat ahin sem in ahi, hiche chu koi ham, Jesu ahi. Hallelujah. Hallelujah. Hia hi tuna kam thum hi, kahenga um un, Tonggim te le Pugi te kahenga um un ti hi. Pakai Jesu hin miho hi natong dinga invite abol ahi, to come to him, ama lama hung dinga atem ahi. Tekah khatna, Jesu koma chelou laiya, Jesu mina vaikundoh nahi khah le, sol lou nahi, phung le cha hon nasol ahi. Pastor ho kiginmo da kan sei ahi chu. Lou ham, phung le cha ngei nasol jong um ahi chu. Ipi asei le keiho phung in missionary khat kason ve, aga ti kit chu na. Ken ha son son uvin, son lih doh uvin kati. Amen. New Lamlen kam lai in, New Lamlen a hon kiphatseina nei chu pastor solar ho keihon kasot u ahi. Keihon kavah ahi, ati na. Keiho nikhat kadingdoh in, ita New Lamlen ho neisol u ham. Navangpha uva, nei kithopi uva hi. Isolpa hi Jesu ahin, achepa hi solar ahin, atosot ho chu, akithopi ho chu koi toh houbung ho ahi. Hiche jong chu kasum nati pau adih poi. Eikisotna sum jong hi aneipa Jesu ahi. Ita nangho sum kaneh am, kati. Hiche jeh hi. Mo lungneo neo lou kati. Tu chunga jong hoitah ni vah u chu na KWO sa vah a kakingaito lou hi, kapa sum kaneh e ta lungmong sel a. Hallelujah. Dimapur a mi khat in an ne nei kovin, nupi khat in achal lentah kuroiler khat eithapin. New Lamlen a hungin kana sumil kha chu. Salam kana bol u, alhase dan chu, jani dungcha achal lentah kinehsah, eihaimil loi. Ama dinga chu khatvei hoitah eiva, ei dinga acha kine chu sima sim seng lou ta chu. Acha nei o, is acha ineh na jouse chu baihat ilhun jong adol ding nam kati. Phalseh le 1979 dunga pat a acha hung kine pan tai so, kisim jou dam kati chu. Ahile kaneh khompi pa chun phone gangchal umin. Phone in bol in, Lal, ijat a neh nanu, en nei kou nu nahaimil vang chu ol lhaset poi, ti ken Ukai ahin. Ukai, koimacha acha kaneh poi tuni chan gei. Thengtah kasei ahi. Ken tuna kaneh hi Sam 24 chang 1 kaneh ahi kati chu. Lei le van a sunga thil adimset na kikoi hi Pathen ahi. Hallelujah. Amen. Pathen a chu Pathen a umlou teng le boi ahi. Leiset chunga hi, in le lou a min khel thei, gam jong min khel thei ahi. Mihem vang hi Pathen ahin, koi hijongle Pathen a chu, kei a ahi tia claim bol kiti chu gucha ahi, nehlou le. Pathen a ahi aboncha kei a. Hallelujah. Amen. Pathen a nahi nom lou ham? Tuna nahi nom lou, Pathen a nahi lou le, itobang in kiphatsah lang, itobang in hat jongle chun Satan a nahi jeng ahi. Ahile Pathen in ownership kiti koima pe lou ahi. Colossians sei chu le 1:16 a khun a, min a mu thei jong mu lou jong aboncha kei a, aman, ama a dinga asem e. Hoi kasah dan, created by him and for him. Hallelujah. Eiho phung ho kiletsahna dinga, kinahna dinga, imacha sem lou chu. Naga ho Nagaland. Kuki hon Kukiland. Ka e hi na land u ahi kati chu. Kanu uvin e thu kasei a nom mosah kit tau. Kaloinu in nathusei discipline thabang khat maintain in ti chu. Hia hi ipi ham. Mihem ngai dinga thaset um um tah kahin seidoh ti chu. Hijongle, nangho lunghol gunsen a vah lele kailou la. Hia chu, Pakai koma kasei, Sam 24 kaneh, ana seipeh in, acha chu avah anom a ama ahi, aneipa chu Pakai ahin, anepa hi Pakai solchah pu ahi. Avah maimai da kinganse, ama ahi sa ham. Kei chu salam kabol lou man a kiphatlam ding ahi sa ham. Ana phoh thip tang. Tua bana ho chu kahung kit teng le kaneh nalai de kati. Leiset a hi kiphatlam tah hinkho naman deh lou pi. Hoilai lang foreign a chen lang, Europe a chen lang, Asia a chon jong le chun, mi gam a foreigner tabang a meidoi dat duna, kicha dat duna hinkho man dei pon e. Kei vang ka che che na hi, ka pa gam e ta lungmong sel ka hi. Lo. Kiletsah vang apha poi, let vang apha ne. Kiletsah vang chu Pathen deilou chu, let vang pha chu. Neo sanga. Jukham khat in eikimuto pui in YouTube ma ka ngai ngai le mi lentah eisah chu. Ale keima hung jao tan. Oi, Pu Solar ti pa chu hoi am. A thusei hi a ve ve la ka nga ka lunghan na tah tah sei lou. Hoi am. Ahile, kana kisil chai phat chun. Lhachan u chun, tua mei kihoi khu hoi e pu hi lang hin. Ju na kham le Pathen kham thim in ti la. Kei ju ka kham vang ahi pi ko, ama crusade a ka hung jao ta hi la. Ipi pi o salam ka bol chu ipi sin nom ha. Sin nom. Jong ipi pi hung phei to. Ka ka. Hung phei. Ya chin. Oi, Pu Solar chu nang nei o, ti la kei chu la ta na neo ne. Ka o hi li na ka lim a neo ya chu i nuisat hi chu. Paul jong hi mi neo ahi, ahivanga vannoi leiset hi abungbua khai. Paul sanga vang hi ka san ding ka tahsan. Oi, Pu Khaikham toh Chungthang ka mu a pat na ka lungmong sel e. Khatvei lim ka kilah u le kei chu Amitabh Bachchan ka vah. Hiai tuni jan phat na ahung kikhop jouse hi question ka doh chu, na umna mun hoitah nahet na em? Anina koiya nahi nakihet hinam? Athumna ipi lhagao in napui ham het ngai. Mi pengthah kiti chu nungchon jong um nai, alhu jong um nai, akipal jong um nai. Ahivanga hoiya kipal a, ipi a ka kipal a, ipi a ka dammo ham ahet teitei ahi. Ahi chu pengthah kiti hi Pathen knowledge imu ni ahi, Pathen thangvah in. Hallelujah. Jesun asei ahi. John bung 8 chang 12 a khu, "I am the light of the world. He who follow me will not walk in darkness," ati. Keima eijui tapou chu muthim a vah le lou ding ahi, Pathen thangvah in um hen. Ahi chu ama vah ahi. Ama vah chu masat nai le. Ati tah se torch light muthim a khu. Hoitah a vah le eh vang kichon sam lou ahi. Amen. Nangho Bangalore langa torch light vah a, torch light anung langa kap ma ama masa um am? Ha? Ato lai ta torch light kap ma ama masa ai ta chi ni lo. Na. Mi torch light avah a. Hallelujah. Avah a. Torch light vah khu avet na. Vah in akhodoh a, lampi akichih tai. Ago, alho, bol lho, bong e, patata line ana khodoh a. Hiche dungjui a chu step ala ahi. Chuchu koi ham? Pakai Jesu nahet Christian ho ahi ne, hallelujah. He who follow me. Koi ham follower? Itahsan khat chu kijui ahi sopite ho. Ya lostness of man. Pathen in mihem hi manga koi ahi. Ipi ham itile, Pathen in akoina muna mihem hi umlou ahi. Hallelujah. Pakai Jesu chu nanga um a, nang jong ama na um a ahile, Bible asei khu la. Na gut chen thum in abol ding kei kahi ati chu. I gamsung uva hi Pathen natong tam behseh a boi chu. Pathen gam suboi ho hi Pathen natong ho chu. Lunmang in pha asah e. Ama jong jao teitei ve to. Reverend Ngam holoi, mama holoi phat bol le, Pathen lang, Pathen gam suchavei di apang jong kon la. Lo. Pathen gam chu mi khat kibai tau, ai pu, Pathen lungset ne ko lhola, Pathen thu kasin, houbung khat kan tundoh ahi. Kati, nang ka tundoh mo. Kitung bou re ta. Houbung tundoh hi mi lou chu. Mihem in atundoh sese hi houbung ahipon e. Pathen in tundoh ahi chu. Ahi chu Bible khu vele chu Matthew a khu 16:18 a khu, "I will build my church." "I will build your church," ati lou chu, "My church." Ka houin sahdoh na dinga chun, nangho na kikum angai poi. "I am enough." Kei ka lhingset e ti chu, hallelujah. Amen. Manipur langa khat khat kai nung tin, "Taodam pu in chu hoilai ham?" Kei chu ka tao pu pu le mi dam chot chot dan a kati. "Taodam pu chu hoilai ham?" ti. Isei khel u chi, Lamka langa ha chi chu Taodam pu, Taodam pi ti chu. Koimacha Taodam pi, Taodam pu umlou. Leiset chunga pastor jong, missionary jong, koimacha healer, mi sudam thei khatcha kiumlou chu. Amen. Mi sudam chu Pathen ahin, anoiya petition seppa chu alhachapa ahi. Amen. Chapa ka tao le. Ta kan bol le. Ta kan sei le. Tia hu mol ne di ho. Kei KWS a chairman a kang pan phat na a ji ji um a ha. I ka khol khol a kai lou sisi ama ya kai lou ni. Kipan taute, ka kipat lou lai chu. Sapte thu sei le come to the point na. Ipi le. Luke bung 15 chang 11 hi ana sim u chu. Chuin mi khat in chapa ni anei in, chule aneo jopa chun ajah a, "He pa, ka gouchan ding chu neipen," ati. Chuin anei chu ahoppeh tan ahi. Achom chom a jong chu min avet thei ahi, hijongle Pathen in tuni a Lhagao Theng kithopina, hiche Bible chang kavetna hi point ni sese kahin sei ding ahi. Point ni khatna chun ipi ham atile, wrong step of the son, the lost son. Wrong step. Wrong step. Step alah khel. Amen. Point nina, right step by the lost son. Mangthah pa hin step dihtah ana lah kit kimu ahi. Hallelujah. That mean hinkho kiti hi aphamon kipan jongle apha kichai le apha iti nei chu. Hallelujah. Eiho gam a hile hoitah a kipan a melsetah a kichai kitam ahi chu. Hallelujah. Hoitah Pathen thu sei, achaina lama hoitah a vannoi leiset a kichai um ahi chu. Amen. Ilhom o. Chilphon khai leuva missionary tonga kigel achaina lam le business wala soh jong um ahi chu. Kisei ji le nang kiginmo kit diuvin kiha sei. Hia chu, mite proverb vang chun, "Well beginning is half done," akiti nai. Ahivanga, Pathen adei chu, abul lama hoilou tah in kipan jong chun, alehlam beh hoitah in kichai in. Ajeh chu kichaina ding hi van ahi, hallelujah. Hia chu hoitah kichai ngai. Hoitah kipan a, hoitah kichai vang chu excellent ahi. Amen. Pathen thangvah in na. Apen thah nia pat a, athi chan geiya hoitah kichai hi KBC gam a mi khat aume, Oipu Seikholet. Pathen thusei jousen Reverend Seikholet asei phalou umlou ahi. Amen. Nolna beihel a kipan a, nolna beihel a kichai. Hithei le tuna hung kai jouse jong hi, hiti chun gel cheh u hite. Hia chu wrong step. Ipi ham ama man ahi. Alah khel len pen chu, he left the Father, apa dalha ahi. Nethei uva kasei chu. Tuna vannoi leiset mi tamtah hin, toltha, ju neh, ju don, mi toh kinah, galbol, AK-47 khat kichoi a lenpen dan a kingaito khu, bolkhel a vang aneo chacha ahi. Hilou ham? Phung lamkai a pat a, mi jouse lol meh dia kigo ho jong khu, bolkhel a vang aneo cha ahi. Ahivang, the greatest mistake in life, hinkhoa bolkhel lenpen chu leaving the Father. Pathen dalha ahi. Amen. Hosea chu vele chun, Israel ten bolkhel lenpen a kipalna lentah anei uve. Hijeh a ipi tile, amaho hingjing Pathen adalha uvin, milim ahou uve ti chu. Abolkhel lenpen uve. Tunia jong ahung kikhom jouse ngaito ta. Nangho houin kai louva, business hoitah bol ho hi, hoitah nabol boi ding ahi. Thengtah kasei. Nang apcha le bol ta, Pathen jao lou business bol. Eiho Pathen hi atamjo hi Baal Pathen, sum Pathen, Mammonism chu. Sum, sum, mang ani jong sum, sum, sum chu. Sum chan choi ta. Moreh lang ho khun mang ani jong la sum chu la. An po ta. Ajinun, ipi nasei nange to. Ipi nasei, sum kati chu me. Ti. Khanglou la hi chu. Aphum sanga sum hi chu. Nathei a? Ha? Pathen dalha a, Pathen lou khat ibel kalse chu, na life a surety kape, nakidodoh lou ding ahi, sopite ho. Amavang, leiset thil jouse nadalha a, hingjing Pakai nabel ahile vang, Samuel samhou nakiledoh teitei ding ahi. Solal chapter 1 verse 1 ahi. Pathen thangvah in. Hichun tuni jan phatah tan keu. Hiche chapa jammang, ama aman dan, a wrong step chu, apa dalha ahi, sopite ho. Tuni jan a jong nangapcha, jou te altar call kabol ding. Nangapcha nahile, nadinmun dalha louvin, umtou den poupou in nadam sunga, pastor ho ahung kit kah a, nahinkho jong kichai thei. Makhao tampang a thu kasei le, haosapu chu gate a khun, kot phung a khun tou tin maisan pi pu chu, ijat ham khat an khet lutna hung valut chu. Kua kal hai kit nalai. Pathen a kona jam ho chu, a in gam dinga kigo ahitai, kati lunghang ahi chu. Jam ding lama, hung ding lama, vo le vo thei lou, ei chu, ei jong ilet pet ta a, pulpit nai ding. Lou ni ye lou. A in gam dinga kigo chai sai tai. Jam thei talou chu. Water count kan bol ahile, hung, hung, a in gam mang pa kahung e. Pathen kathangvah dan chu. A in gam mang pa kahung e. Nasei chu di besa kalunghang e. Phailei jong ijat kajo toh ita, boi po ati chu. Adondoh ita chu phailei ijat ham. Amen. Avangphat dan chu. Hansih nei pon in, in gam kiti chu, anei agou jouse nemang pa khoi, sumang pa khoi. Tuni jan in nakingapcha nahile, koi koi hijong lou chun, whoever, koi koi hijong lou chun, gollhang hen lang, asamsam hen lang, asamchom hen lang, ahomo hen lang, maho hijong le, ipi sui ta jong le na. Hilou, Pathen a kona, Pathen dalha dinga kigo ngapcha jousen, please. Kaseipeh nei ve, dalha mong mong in try in, try in. Nakichaina vang chu kasei ngam ahi. Pathen thangvah in. Asei chu la. He pa, nanei, nagou ho chu ka u toh nei hoppi in. Number one, ipi ham a wrong step. Apa dalha, abana chu ipi ham chu, ipi ham a has, ipi ham Pathen in, hilai muna aphon ahi. Veng chen. Ahilou beh khat, kei jong kan koi kit nalai se. Number one a, wrong intention to his father and his belongings. Apa nei le gou le, apa hi chungchang hi wrong intention ahi chu. Alungput dihlou ahi chu. Amen. Eiho mi tamtah chu chu la. Pa nei le gou jeh a, apa dalha tam ahi chu. I Chate jong hi ve le chun na, apa boipi lou, apa thi nunga chan ding sese calculate bol bol, angka khut khut jing jong um e chu. I thi kal ngah le. Kapa thi teng le soi jouse kei ahin, kapa gari kei gari ahin, kapa car kei car ahin, kapa asah building jouse khu keini nupa thina kanei de he. Atulai ama hi chapa kin chu nom talou, apa le nu jong kin chu na kha ngai pha na hi. Kei jong kakigo nei ti hoi ta a. Koi langa kakichun dam kahe he. Mi bol bol chu la hung kibol tei ding ahi. Hilou ham o. Hiche ve la chu wrong intention. Tuna jong mi tam tam nei chu la. Pathen phattheibohna nadei a, a Pathen pa na nahsah lou chu. A Pathen pa na thupi sah lou. Apa neilou bou sese chu. Alunggel a ngailutna nei chu na. Peter khu ve ta, Pakai Jesu toh kimutona khu. Lubung a chang 11 khu ve ta le. He left everything and follow him. Anga matdoh jouse adalhah a, Jesu, alen, anga, akong, aboncha kei adalhah a, Jesu nung ajui vang, abol hoi thou ve. Ama sakhon masanga asei lep thu ahin. Abul langa vang abol nal chu. Na. He left everything and follow him. A intention chu hoi dan chu na. Nga mat louna muna, nga matsah pa chu, nga sanga thupi ahi tia nga ho dalhah thei chu. Mi tamtah hi, Pathen phattheiboh ichanna ho hi, Pathen nung ijuina diuva isutang a pang ta. Blockade a pang ta. Nupi konkhat chu alupna mun nom behseh jing thou jou talou chu. Apa ven kiphat lam ta, "He boinu, ithou a phalou ham?" Thou ti jong asei ngam lou ta chu, "Ithou a phalou ham?" Na thou nom le thou nge la, na thou da lai, ipi chu kai ko soi. David lengpa chu ve ta. David lengpa ipi na imut mo sa, ama cedar thing a cheng, in nomtah a cheng. David lengpa chu Pathen phattheibohna, in nomtah cedar thing a cheng a chu. Imu thei lou ahi, ibola imu thei lou a. Kei le in nomtah kacheng ta, Pakai thingkong, the Ark of the Covenant, Pathen kitepna thingkong chu, iti dan a dambul maimai a um ham, imu thei lou ahi chu. Intention hoi dan chu. Hallelujah. Yo, je genthei thim le kati, ipi vanga kinem o, kapa jong akham kham a missionary na toh ya. Ka upa jong oi pu pastor a panga, ipi kati vang ka insunga vangset nei sa lung lung hi a. Paralyze kahi a, bedridden kahi hi, Pathen in eimusah chu. Solal in paralyze kahi a, kagenthei thoh chu kangaito thupi lou chu. Cross sunga themmona neilou pa, chonsetna neilou pa, bolkhel neilou pa, gucha teni kikah a melse tah a kikhai pa khu kavet na hile, Pathen koma kasei chu, Pakai kei hi tangtah nite jong la di ahin. Nite li jong le di ahi. Tua paralyze kachan jong hi kilom sel ahi. Hitabang hahsatna genthei thoh dinga lom chu kei kahi. Ken kathoh lou le koi kathoh. Kaneo a pat a phatna le kanei pon. Nang nahet chu le pa. Ichan geiya mi phalou kei tin neihet nahi. Tuna kachan hi kilom sel ahi, akhoh e kati chu. Amavang thil khat nakoma kasei hi, neidamsah ahile, kadam theina nang changin lang. Kadammo ahile, kei a hi chu kachan dinga lom e, ken kilah ngai kati. Ajing jingkah kadam jing. Hallelujah. Attitude, intention. Atha tha peace. Chapa jamang pa hin wrong intention anei chu na. Apa nei le gou vang athupi sa, apa dalha chu. Aumdan chu, apa gou avet le la, apa ding agel lou chu. Hallelujah. Tuni jan a kikhom jouse ho chu, nahi diu katahsan e. Tuna ithusei hoitah tah najah uva ahile, KWS Bangalore hi every Sunday touna nakichuchu diu. Hallelujah. Ipi jeh ham? Houin kiti hi ibola ijot ham? In remembrance of what Jesus did in your life. Nahinkhoa Jesun abol geldohna houin kijon. Amen. Dihna. Korea te houin akai khu chu koi chu. Min houin ajot chu kiti Pathen geldohna houin ajot chu. Pathen phattheibohna geldoh a houin ajot. Pathen phatna in houin ajotsah chu, hallelujah. Ya, hi gollhang ang di da, Pakai phat, phat jouse, phat jouse, Pakai phat. Mo penpen a kipah Pathen lu, eiho lhechat vei thei Pathen lu. La. Nupi khat hung lam a, hung laksah po po, hung lam peh to nupi khat. Ahivanga chu bongsa joh a kg lhing mong mong lou. Ya nung langa upa khat in na lam jong apha ne, pipi jong le kg vang hin suling, hin suling o. Lam lam jeng abat don lou jong um e. Pathen hou ahipoi chu. Chapa Jamang pan abol khel chu bad intention, wrong intention to his father and his belonging. Anei agou chunga alunggel intention chu dihlou ahi. Okay, khatna. Anina chu simkit na ahile, Hepa, kagou chan ding chu neipen, ati chun anei chu ahoppeh tan ahi. Chuin ni chomkhat jouvin, aneojopa chun abonchan asomkhomin, kholgam latah khat na achen. Kholgam latah khat na achen ti chu ivet na ahile, ipi ham akigotna pa chu ivet na ahile, wrong decision ahi. Tuni jan a, tuchung kema hi decision nalah khel ahile, na decision chu nahinkho lhumkei a, sadel a nadel ding, nalah khah ahile, nadam sunga nakisih lou ding ahi. Amen. 1977 a kapenthah ahi kei. Hiche ni jan a hi Pakai in eihuhhingna kamu chet phat na, ka whole life kathi chan gei Pathen nathu thu hitahen. Kei dei hilouvin, nangma dei bangin eipui tan tia Pathen khut a kapeh hi tuni chan gei kalahdoh lou ahi. Ajeh chu Pathen a offering box a ihet, ahilouleh bom a ihet isum chu kinunglah ngailou ahi. Hitabanga chu once surrender Pathen a kana kipeh chu, it's a final decision and tuni chan gei hin kum 30 aval tan kakisih pon ahi. Hallelujah. Decision hoitah. I have decided to follow Jesus. Jesu nungjui dinga decision kana lah chu tuni chan gei kakisih lou ahi. Tunin ijat decision la jongle chun, Pathen dalhah a thil dang dang jeh a thulhuhna nasem kha ahile, nathulhuh sem chun nikho khat tengle, kipana mun a napuilut lou ding. Kadal hilou le kisihna nadim ding ahi ti hi kahun seipeh nom ahi. Amen. Hilou ham? Hia chu apa dalhah a, apa neilou, apa nahoppi chu akichoi a, che ahitan ahi. Chutengle, tua kasei nom chu, wrong decision alah jeh a chu, thulhuh sem chu adih talou jeh a, consequence of that, the decision. Leiset a ithuh ho hi, ithulhuh semna pa hi, aga ineh u ahi. Amen. Hilou ham? Nungah khat, Pathen natong dinga kipe ahi, Assam gam a. Mihoi ahi, Aizawl a mi sei. Assam nisa lah a vale le, vun jouse ahung tol tan vet thei tapon ahi. Hung kisih ta chu ahoina jouse manpha na. Numei chun ahoina it pen chu numei hoi. Hilou ham? Nupi ahivang uva hi, amai lou hoitah chodoh peh le chun nahinkho nasumil hih ve ta. Honey, baby. I love you, I miss you. Akipah ding da chu. Hilou ham, mai lou hoitah khat ichodoh peh ahile chu, numei ho chu kipah dan ahi chu. Hiche lou kanu a pat a chu na. Nal dan. Vete, thisa. Numei ho chun, mai hoi adei chu beauty. Beauty. I Pathen pa beauty adei ahipoi. Beauty sanga beautiful adei ahi. Hallelujah. Hia chu ken kasei chu miho, numei ho ko, numei ho kem khat na. Beautiful is more beautiful than beautiful itself. Sapte proverb lou pi chu. Solal proverb e. Tah tah chu, kaloinu hi, kakichen tila sa hoimo ta chu, ahivanga, a duty hin asuhhoi chu. Ahivang chu, dal, lou chang khat naneh lou lai ti. Lou chang in pi na. Hilou ham? Chomkhat rest lou, kamit asin. A duty chu hoitah abol jeh a chu, hoi kisa sa, ilungdon mai na, baby, baby, kibol le le ta. Hallelujah, Pathen thangvah in aman. Aman, isoi seidoh hih nati chu jong le kei, kapute kakilon tin upai umlou. sei la ta jeng. Kei hin thu amo sei doh doh in ati le sulal ngoi to. Hau keiho sei sei na mo le kichai. Pu de kilo he ta. Aphalang lang ana la diu ta. Hello ma. Hiche a chu decision ala khel jeh a chu chapang a mangpa hi vele chun, i cha English a kasim ahile, wasted time and money in while living, ati chu. Thulhuh na sem khel jeh a chu, hoilai mun a pha am, pha na sumang, asum le pai jouse hi, nopsahna na sumang e ti chu. Leiset chunga sum kisumang tampi in hi nopsahna ahi. Hello ma. Tulai mi ho hon, pahcha khat achoh khu, missionary khat vahna thei chu. Pahcha bom khat. Chong chu chingthei tah in dopna lai ti chu. Achaten themcha khat atoh kha, ipi le ma ham a? Aman bai nei sa ham? Ti kit alai, ai dan chu kati. Aman ta ma he? I doh a mi ho te, pahcha bom khat mai mai chu, 10,000 man, 20,000 man chu um ahi chu. Hello ma. Dina. Nopsahna, in nopna ding, in hoina ding. Ahiloule, decoration bolna dinga, sum kisulut. Kichenna dinga decoration a, Nagaland, Mizoram a, Manipur a hung kipan ta chu. Lakh 3, lakh 4 kichenna ding chu. Kichen kati flower ngailou pi chu. Jamo pin kisei le direct bed sheet ijot le kichai hi na chu. Hallelujah. Pastor khat in hoina hoi tai go pawai le, boi noi kichai non te chi tai te, ta direct bedroom jot di hi chu. Halu gala bol ngailou pi chu. Amen. Kichenna jong hi jaum tah nei di a, decoration, celebration, thousand, lakh, lakh spend bol chu, according to the Bible, kei Bible a hi wasted kiti chu. Panna bei a kisumang tina ahi chu. Wasted time, wasted money in while living. Tuna khangthah khangdong ho ven, Proverb min ipi sei am, 21:17 a chu, he who love pleasure will become poor. Nopsahna ding jenga kipe ho chu hung vaicha teitei ding ahi ti chu, hallelujah. Kei vang nopsahna kakipe lou hin tin, opposite chu hung kahung hao teitei ding kakiginmo. Kathaset dan hao ding vang kathase chu. Ilhom chong. Hechong toh kakilungto na khat in ama nasei chu. In nom hi hen lang, kihou hih jongle, eini kilungset a kichai. Chuchu ka resolution lou. Let us love. Amen. Kidei ngai a. Hilama ikidei a le, imacha boi poi. Nunga ko lha lai va tong mong phung noi a kitou a, ko ju jongle boi lou. Kidei jeh a chu boi lou chu. Na. Go hung jo ha jo a jo le numei nu hung kon in ipi ngaichat na ta. Seke. Na ngaichat. Hung hai che che hi chu na. Love is caring kiti hung doh chu. Dap na sa a. Kong kikinai da ha. Hung kho che che chu na. Na bol khel a le meidil na jut jang kei lon de chu na. Kasei nom chu. It does not depend on the place na. Amun in apoh lou chu. Love, love. Ngailutna phat a le nom jeng chu, hallelujah, Pathen thangvah in um hen. Chapang a pang pa hin, apa nei le gou jouse ahin poh chu na. Ahivanga, ipi a man khel ta, nopsahna a sum le pai man ta. Time waste abol ta. Ipi a man ham tile, a purpose it is while living. Leiset chunga blessing dihtah chu, Pathen phatthei ibohna ho hin, Pathen pa toh eikimuto a chule, blessing dihtah ahi chu. Hallelujah. Blessing chun, Pathen lama eipui ahile dih chu. Ahsi le khathem ho blessing hi kadei chu. Achihna, athemna uvin Bethlehem a ahin pui chu. Hello ha. Eiho langa ching ho chan le, tunia thu kisei khona kana call ta kitu he ta. Hovin la la na nei chu na. Na pastor pau thusei jong ka kaden, ipi asei mo, chapa khona goi goi va. KWC khangtou ponte kajao nom he chi tange. Ti chu. Ama chu ache ngai poi, achena apui mang ahi jo nahi. Hallelujah. Nalhoh, nachena, nahetna hi Pathen geldohna ding ahin, Pathen a kona pulhahna ding le Pathen dalhahna dia Pathen chihna eipeh lou ahi. Igamsung hi kavet nai le, hamti damti tam cheh cheh chu. Eimi society hamti damti, alu nale ma, bungbu lang alam jona tama tam. Atolang jang behseh alu lang nale. Atama tam chu. La. America langa kajil, Asia, college hoi jouse a kajil, ahung kile ahile, chet jong chet thei talou. Ahetna tam behseh a. Mi thusei jouse ngainom talou. Cheng kho kahetsah. Ipi kisei ham? Kahetsah. Ahi so pa ho lamkai na pansah. Neno. Nopsahna asepoi. Hotel a tou asepoi. Restaurant a tou asepoi. Nungah khat gollhang khat hoilam khat a na kachedoh chu asepoi. Ahinla, nakideina lou, nakingaina lou, Pathen phattheibohna, kilungset theina chu misuse naman khel lou nai le, hiche chu nathina ding. Hiche pa jong Mangpan chu chu bol e. Amanthahna hiche chu. Tuni igamsung uva hiche chu tamtah kamu ahi, hallelujah. Reverend ipeh kon uva chu katija, ipi bola katija ham tile Reverend kiti gimnei behseh chu. Pathen hi most Reverend chu na. A Pakai jal a chu Reverend kichang ho akhoh e. Jole ka Reverend in sol le tha khap dan ta katija chu kei. Meipum jong kasei le ikap khel le ichalpang a ta ahi tiu chu. Akap thei lou ding a. Ichihna ithepna ho jong hi Pathen in eipeh hi, apepa lungdei a iman lou a chu danger chu. Danger mong mong chu. Naote chate ho phatah in gel uvin tunin Bangalore city a naum u hi vamang nan nahi uvin. Chapa jam Mangpan abol khel chu chu hi. Decision ala khel chu chu hi. Hello? Athumna consequence chu ipi ham? Veleu hen. And then, athumna chu, great famine swept over the land, ati chu. Kel nasatah in agam chu ahin lo tan ahi, kel nasatah. Nahet ding hi tunin decision nalah khel a, Pathen a kona nagamlhahna, Pathen a kona nakihimong le, nadam sunga naumna ding chu kel lhahna gam a naum ding ahi. Kel lhah ahi tile sum le pai vatna kati ahipoi, nahinkhoa satisfaction namu lou ding ahi. Kel hoi penpen chu mi anei agou chunga lunglhai theilou, ajipa chunga lunglhai theilou, ajineina lunglhai theilou, achaneina lunglhai theilou. Manipur a katao taona kathi got ta khola, chanei lou sesen chanei nei dinga itao. Numei nei sesen pasal neina dinga tao. No, kikah no, chanei lou jeh a kei dunglhai malhai nei thohsah hih uvo, kana na vai ve kati chu. Ibola kei ajao lou pa hi nei taosah sah u ham? Nangni kipei khel jeh a kei kahi ti genthei kati. Kalunghang ahi chu. Na. Cha nanei lou le kithum tang o Pathen koma. Nao nanei lou le Pathen koma thum tang o. Akhoh pon e. Ahile kasei nom pen chu ibola idei dei kisei u ham? Kei vang Pathen koma kataona hiche chu, Pakai, kachan dinga nadei chu neipen, ken kadei ho vang neipe hih in kati chu. Ajeh chu kei choice hi atamjo dih ji lou chu. Kadei ho hi atamjo khatcha na phalou chu. Hijeh chun Pathen, nadei bang tah neipuiyin. Kaloinu hi achungin asei chu, kadei lou lou kachang e ati chu. Pathen kathangvah chu ken. Adei jouse mu le solal jia pang lou ding chu. Adei jouse khatcha, ama dei cha jouse khatcha kichenpi lou chu. Ama nadei lou pen chu pagong jia pan chu dei lou pen hi a, pagong ji thotho chu. Hoilang nasuh ding? Ai ba kilo doh kei jia napan tah chu la da. What can you do? No, hettohsah napan thei ni diuva insung dialogue ho chu themkhat kahin podoh ahi. Kadei lou jouse kachang e. Tuna nadeilou jouse nachan hi, Pathen nachan dinga adei ho ahi chu. Hallelujah. Mi tamtah in ideilou khat ichan teng le, Pakai, hiche kasei e ti chu. Pathen in naseilou vanga ken kadeipi nahe tai pi chu. Ajeh chu he know you the best. Aman ahet hoipi nahi chu. Solala dinga pha aman ahet, nang dinga pha ahet, nang dinga na inchenna ding ahet, nang dinga na kinkhahna ding ahet. Hia chu Pathen nageldoh theina dinga nahinkhoa napuina ho hi, lam hahsa hen lang, lam tou hen lang, lam suh hijongle, aman napuipuina chu apha jeng chu. Hallelujah. Pathen thangvah in um. Hiche chun phatah in gel tau. Consequence ti chu, great famine in the land, swept over the land. Gilkelna nasatah in agam chu ahin ho e ti chu, ahin lo tai ti chu. Tuna atahtah chu chunga chu, igamsung hi kavetna le, ilang vang kahe, Manipur gam dih dih, koimacha lunglhaisel umlou chu. Naga ho kiphin, Meitei ho kiphin, Kukite kiphin, Sadar Hills ho kiphin, Lamka lang ho akiphin, akiphin lou sese khu, homo taima umdoh ta. Na, la, kiphin ji helou kiti chu Manipur a cheng dinga qualified talou tabang a um ta. Na. La, inkoteu Naga ho chun framework agreement a ding nasatah government toh kiphin ahi chu. Ahile Pathen kathangvah dan, Gamngai Veng, Pastor Sulal Quarter, Charisma Cottage. Ka in khu Charisma Cottage kati chu. Khat khat in iti pastor a, ka pulchanu min a Cottage achi. Charisma ka pul khu nai chu khoisa chu. Kei lu a le ka pul mong mong, ka lunga jong kilang khalou chu. Ras ka pulchanu ilou ham ata. Greek pao nahet lou le, nihung dong tau o. The gift of grace. Ka hinkhoa kamu jouse hi keima finding dungjuia lungset mana kamu. Hallelujah. Huhhingna jong lungset mana kamu. Pathen lhachan atoh jong lungset mana kamu. Ji hoitah jong hi lungset mana kamu. Amen. Hello ha. Nalunghang ham jong. Ji hoitah kamu. Hello ha. Kei a dinga, mi a dinga kahipoi, kei a dinga superstar. Hallelujah, kamu chu. Kamu jouse lungset mana kamu ahi chu. Hiche hi kagel a ahile, kakihabol a kamu umlou chu lungset mana kamu ngen ahi jeh a, ka life hi full of grace ahi jeh a chu, kachenna khu Charisma Cottage kati chu. Kakipah dan khu. Ka in chu nomlou pi chu, ceiling jong kabol jou lou pi chu. Asung den jouse khu rhino a kaget chu. Chate ipi jong su jong kelou ta, thupi tah jong kasah nomlou. Amin mo vai le, aji toh kinah teng le, vang pong pong an khet nalai diu ahi jeh a chu na. Khet hom thei thei a khu kabolpi chu. Na. In hoitah kasah lou. Ahivang kasei nom pen tah chu, kei lunglhaisel a Gamngai Veng a kaum thei chu na. Hello. Insung boina umna chu, chate jal a boina umna chu, boina jouse jong hi, mai lhaisel a kavet theina chu ipi ham tile, ka hinkho hi, pa dalha hinkho ahipon, pa toh chenkhomna hinkho ahi. Hallelujah. Hijeh chun wrong decision alah jeh chun consequences hoilou tah chapa jammangpa hin amu ahi. Hijeh chun famine and then starvation began in his life. Verse 14 a chu ivet na ahile, hiche gam a chun nasatah in kel alhah go ahile chun ama alhasam pan. Chuin ama nachen, sorry, kasei khel e, 14 a chu aboncha asuhmang phat in, chuche gam a chun kel nasatah alha tan, hichun ama chu alhasam pan tan ahi. English a chu, hichea chun ama hi agilkel pan tai ti chu. Ti chu, aban chu simai le, vohcha an neh ho khesan aduchat tah chu. Deichat, duchat, gilkel, leiset chunga thoh lalum pen chu gilkel thoh ahi chu. Neh ding hetlou a hinkho man chu katang Somalia gam, South Africa lama, Sudan, Africa lah dunga, kum khat a kel a mi thi jot jot ho chu vet le vet jou hilou pi chu. I vet mai mai jong le taona iman mitlhi lou chu na, thoh lalam dan chu kati. Vanleng a, vanleng dropper khat in ration drop abol chu, va ganhing sanga khoh jo a neh le chah kichu chu sopite ho. Starvation. Kelthoh, kelthoh. Amen. Pakai Jesu Christan keima hina changlhah kahi, keima eineh vang chu, iti jongle dangchah kit talou ding, gilkel kit talou ding, ti Pathen thangvah in um hen. Hina changlhah. Hallelujah. Amen. Solomon hi vannoi leiset a hao pen ahi. Numei jong 1000 anei ahi. Ngaito to in, eiho, eimi hon khat jong hoitah a kivah duhdah jou lou hi ana. Solomon 1000 anei chu. Kagel ji chu, jan khat khat vil jongle, avil chai masanga thi thei chu. 1000. Na, sopu chu kagel chu. Ahile numei chu ijat nei a. Solomon chun ipi asei em, "Who can find a virtuous woman?" ati chu. Numei pha hoiya kona kilah dem ti chu. Hilou ham o. Hia tunia, numei pengthah nei ho hi Solomon sanga nasa jo chu. For example, eiho tabang na. Lam pastor pu. Nanga nu khu pha nasah nai mo? Kichapang ho te. Pha nasah na mo? Na lungdon me na, na mo koi ham? Brother Ngam, nanga nu pha na mo? Ha? Aphai, aphai na. Ajong chu pha bal kikhol khol a kichat ja pai ti jong mai ti. Kei a nu jong hi, ka kichat me na pai kati chu. Kha kho pu. Na. Hia hi, tekah na kasei nom pen ta chu. Numei pha hoiya kilah dem ati chu. Solomon in abol khel sa chu ipi ham tile. Decision hoilou tah na la chu. Chidang, chidang namdang numei ho. Jia dinga apui hi. Wrong decision hin. A consequence chu Solomon athi chan geiya satisfaction neilouva. Gilkel a kichai chu. Aman a testimony is vanity, oh vanity. Hallelujah. Nahet khat chu Pathen lhenga nanei jouse hi nanei khel ahitan ahi. Kanung hin jui vo. Pathen lhenga kanei khah u mai le. Ngen in ne hen. Mun in kai mang hen. Adi, adi. Pathen in eipeh lou. Pathen lhenga nanei, tekah hana, mobile, Pathen lhenga nahou va, TV, television, in le lou, Pathen sanga nakhohsah, Pathen muna chu nakoi jouse, nakoi khel e ti kasei nom chu. Solomon chu chabol chu. Hoitah in gel tau. Chubanga hou a lunglhai lou chu. Churachandpur a khu ma AG a pastor khat um intin, pastor teni nupa hi alhim dan ahal dan nasa hi. A in lhon chu Goa hi, Goa hi. Nehemiah Prayer Mountain a Martin camp abol uva chu, gollhang ho, nungah ho, lou chal behseh uva, AG pastor teni nupa chu taona man lhon chu. Pathen, masang khanglui laiya, meikong a nakilah ji bang chun tunin, ma nungah gollhang ho hi alou chal behseh uve, meikong hung kilah tan ta, taona nei le, vana kona meikong hung lenga thingphung chunga chu meikong hung chu a, athingphung jong akah lou, meikong chu vet ngam hilou chu. Chun ma nungah gollhang jouse chun alung ahei uva, Jesu Christa kisan u hi Pathen thangvah in um hen. Chuteni nupa chu vet, avai, avai cha, alunglhaina lhon le, akipana lhon le, alungkimna lhon chu Jesu ahi, hallelujah. Kanung hin jui vo, Jesu kanei le, alhingset e, abanban kasei be le, mi duhdah kahipoi, nei hetpi uvin. Lou mo. Hallelujah. Consequence chu chu ahi, salvation. And then, abana ipi ham, apa dalhahna dinga decision ala hi, abol khel dan hi, promotion hilou ahi, lhasuh ahi, leiset chunga hi khantou hi aphan, lhasuh ahi. Dihna. Dihna. Christian life kiti hi growing life ahin, promotion life ahi, sopite ho. Khantou touna, promotion mumuna hinkho ahin, chapa jamang pai beta. Na, from son to slavery hi. Apan changai tah a koi hin, achena hiche gam a chun, farmer, lou bol mi khat, noi a kipelut in, soh in aga pang in ahi vetang. Apa dalhah chu soh hinkho man ahi. Tunin jong igamsung uva pengthah lou jeh a, Pathen ngaisah lou jeh a, Pathen donlou a koi jeh a, soh hinkhoa kichai nungah gollhang tamtah nena nen sim joulou inei u ahi. Hallelujah. Hijeh chun tunin Pakai dalhan hinkho mang hih beh in. Hiche wrong step ahin, wrong decision ahin, wrong intention ahin, hiche consequence chu nato teitei ding ahi, ti hi namu ding ahi ni. Tun gangchel in, right steps of the lost son. Chapa jammang pa hi, ipi ham right step alah kha hi, number one, review his past life and present life. Tua dinmun toh, masanga hinkho hi, review, avel vet na hi, ipi asei em, kei hi komun a gilkel kathoh a, kapa in a, ninglhingsetna sum le sel um, Pathen thangvah in um hen. Achang chang le hinkho hi, review bol ngai hi, vel vet ngai hi. David lengpa hi a backslide theilouna pen hi, he always review his life. Ahinkho hi avel vet ji ahi. Leng achan ahi, aleng channa hi aman alampi ahi Pathen angsunga. Tuna revival camp ibol, crusade ibol le, pastor lam, reverend lam kamu lou chu. Thokang a peng le beng lou a, kitup chan a tou a tam a tam chu. Thingphung bol a. Keiho langa Reverend thupi tah khat chun khut na beh chu te beh em. A degree sang beh sa a khut jong chet thei talou ahi. Lo ha. Pathen vahchoi nei poi, Pathen chouna hi. David lengpa lam ahi, ipi a lam ham, kelngoi kachina pat a eipuidoh a tuna laltouna eitousah. Hiche Pathen hi vahchoi dia kilom e tia lam ahi chu. Hia chu David chunga Pathen lunglhai chu. Amen. Hallelujah. Amen. Hiche pa hin abol kha step khat chu ipi ham. He review his life. Ahinkho avel vet ahi. Tuni jan ahinkho avel vet ta. Hoiya hung kipan nahim. Ita tuna Bangalore lam namo chen ham. Iti quarter hoitah nalo ham. Iti office hoitah nakai ham. Hoiya nakipat ham. Nakipat nageldoh ta. Geldoh ta. Ei, dan dan na Bangalore city a na gum mai le, ni mu lou dan dan na va le le. Nuijat lou sa sos bol hi tau. Pastor Solen hoiya che jongle, Phaiko, Thinglhang village, gari nam kija louna, vanleng gin kija louna muna, peng kahi te tuni chan gei, Pathen lhagao vin eisumil sah lou sa. Always, he made me review my past. Hallelujah. Israel te koma ipi asei em, Isaiah lam chu ivet na ahile, ipi asei em, remember the past. Remember the past. Forget not the past. Na hinkho achesa ho sumil hih in. Ipi asei na ham? Na pan hoiya nan vah ham? Na nun hoiya nan seile sa ham? Bangalore a na natoh thei nei, hoiya hung kipan ham? Na nu taona ji ham? Na pa taona ji ham? Koi ji ham? Asi um ahi sopite ho. Hallelujah. Chapa jammang pa nabol hoi chu chu hi. Ka pa in a. Nomtah kanom chu. Ipi ka ngaito a ka pa kan dalha, tua genthei kathoh ham. A mistake, a past a bolkhel akimudoh chu. Hallelujah. Leiset chunga abolkhel mudoh lou ho hin, bolkhah ding jong amudoh theilou chu. Nathei a? Numei ho, nupa kitoh lou jong vele chun, khat pa dih kisa, khat jong dih kisa, chuteni chu ahinkho a, pen palet teni nupa pa chungnung kichu a thi dih chu. Khat cha jong len lou a thi dih chu, draw chi a thi dih chu. Football kichem lah kadeimo pen chu draw chu. Tah tah chu kalunglut le chu thanom um lou dan draw, CP jong chu khat beh chu khum be le pa ding draw genthei tah hi a kive a draw. Hallelujah. Numei ho sesen ka neipu gamchang in apha joi tiu sin nakhut dam vo. Jouse oilou. Cha, tam hi. Ta tam chong, ha ni sa ham. Ka kipa val be sa, keini sese um dan a kam gel doh ta. Hallelujah. Pathen thangvah in amen na. Ha, nang la, ma pha jom nang na pha jom. Ha? Lunmang apha poi hin ti numei vang chu. Terminate bol thei kati chu keima. Ahi chu Mamang hi kahena pat a humble person chu mi kineosah. Chuti le nui nui jing. Ipi jeh a nui ham vang chu kihe talou. Nui nui jing. Smiling face all the time. Hallelujah. Lunmang hoi dan hi maimai lou chu. Ala sah thip toh hile, oma ngai kit nalai chu. Hijeh hin, aloinu hi, ana thi go jeng ahi chu. Kicheng lhon hile phat ba kikhai lih jong kon jeng ahi. Kajinu apha joi, kaneipu apha joi, tina hi ki argument um talou chu, kinah um talou chu. Kei sangin ama apha joi ti attitude nei ho hi, leiset chunga boina neilou chu, lungmong tah kipah tah ji toh cheng ahi chu. Darling, you are far better than me. Hello, I love you, I miss you. Tia khu, thanom ma chu. Eimi ho mong mong office kai dinga ji ji jong la hom tho lou hi le chu. Kiche doh lou lou kana na bai. Kuta na va di mun se na di ale thi doh la pha pe le chu la. Na va sel di chu permanent na. Ne di chu mi khat asei chu meithai tabang a hinkho ha um poi, kaji ju kham jong le meithai lou a kom Pathen kathangvah e ti chu. Ahi chu, meithai ho min anuisat dan, achutphah dan kavet le kathoh jou poi ti chu na. Atah, atah chu, numei ho gel tau. Naji chu ngol hen lang, kham deh dun lang, tabai deh dun jong le, meithai lou a nam nalai pha nalai chu. Meithai khat hiche Bangalore city a hinkho man kiti chu, aboi abai lou ti. Pathen thangvah tau. Jan na kinungle ti le tujan hi. Masanga khatvei kiss nabol le tujan 10 vei beh nabol. Alam ngam, ngam, ngam. Hallelujah, Pathen thangvah tau. Praise the Lord. Ahi chu Philippi na sei chu le Philippi bung 2 chang 3. Consider other better. Hallelujah. Ka inneipi toh, ka inneipu toh kitoh tan hinkho mang ing kate, ti jousen sei ute. Remember your mistake in life. Na hinkho nabolkhel, naha geldoh lai chana chu. Bolkhel kihetna, kiphatlam ding kati ahipon. Bolkhel kihetna, mi nabolkhel jong hetthem ding kati nai. Kei jong bolkhel thei kahi, kei jong akipal thei kahi. Theodore William keiho, General Secretary pa, nungah, kala sa thempen nu toh ahung boi a chu, affair anei a chu, mi tamtah adem jong um a chu, ken kadem ngam lou chu. Kalungset dan chu, kei jong hoitah kakiven thu hin, kei jong ama tabanga kipal thei kahi, ti chu kanop a chu. Kipal thei kahi, kakipal lou vang. Kipal thei mama kahi. Miss World khat chun in mo bol le kun ja he no. Tehse kong khat khan, Pastor pu na det thei am ta chera. Pathen he lam, ha? Meidil na jot nom am? Tin tin. Ava leiset chunga hoi pen na chu, hello, ti le kahe he, kiti bai ti. Na, sei thei lou lai chu, nu mo sei ta chong am dan chu. Ya he chong he na cha sei chu, numei toh na kivop lou pha pen e ti. Ya hi gari a jong hi numei dang kapoh lou chu ke. He chong dinga hing kai ta, numei dang kapoh. Numei dang hoi, hello, hi jong kati lou. Salami bol jong le sot tah katuh lou chu. Ama dinga heart disease hi chu. Ya numei ho toh lim kakilah dan jong hi distance themkhat kakoi chu. Covid hung lhun jeh hilou kei a permanent distance kakoi chu. Na. Numei ho inung langa dina, ahi ta khu ikap chep mai le, amaho chunga kingai tabang em van, numei khat nat lo thei chu. Ya pastor ho lim kilah ho, thip ngai chu pastor ho hi training la ngai chu, lim iti kilah dam, ikhut hoi a koi dam chu ho na. Hoitah training la ngai chu. Lunmang vang thim a chu soi. Mama hi. Ya hi, first step abol hoi dan chu, he review his past life and present life. Nahet ding khat ani na, na past life hoitah review nabol a, tua na dinmun hi, ka dinmun hi, ka ding khel tai, ka umna mun hi adih tapoi ti. Nahet thei a le, no problem. You have opportunity. Kinungle na ding chance nanei. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Right step sa dang ahipoi. Review abol in ahi. And then, secondly, ipi ham ana bol hoi chu, verse 17 a kimu ahi. And remembering the riches of his father. Apa haosatna geldoh ahi. Hallelujah. Pathen thangvah in amen. Apa haosat dan ngaidamna hao ahi, lungsetna hao ahi, hepina hao ahi, khotona hao ahi, hetthemna hao ahi. Hallelujah. Boltheina hao ahi, neile gou a hao ahi. Pathen hao dan he ji jam lou chu, hallelujah. Damsunga nei jou chi lou chu. Lei le van a sunga thil adimset a kikoi aboncha Pathen ahi chu. Lungtah Project employee church khat um intin. IEM fund alhahsam phat na chu conference khat a hi 50,000 chu. 10,000 lhahsam ahi chu, kei jong kache in tin. Houbung ho koma chu Pakai Jesun kasum kalah nati 10,000. Pakai in lang a khun bol nom khat anei in, Loktak project a kasum 10,000 gangchel in kalah ta in sol e kati. Ahile chairman pu in ipi ipi jong le committee kitoh in, committee toh ngai poi, Pakai Jesun asei e. Kati le ma, committee chairman pa chu mar hi chu, oi Pu Solal in asei fuh talou in, committee angai poi, pedoh jeng u, tin asei le ta 10,000 kan kipoh e, jala kahung kile. Tuni chan gei ka history kithang a chu Loktak project a. Solal in sum athum poi, ahung lah atho e ati. Amen. Hallelujah. Ya, jing Sunday ahin jing jong le ken no, Pathen Pakai sum na pocket lam chu kalah got chu jing le. Ada da mai kha de. Kalah de, ahi chu Indian Evangelical Headquarter Church Building Construction ahi. Khatvei Hyderabad a kabol in Pathen jal in thanom tah na peuvin. Lakh 2 fundraise kabol ding ahin, tuhin 66,000 tabang, 66 tabang kangah ta tai, 140,000 tabang vah nahi na. Chuchu keima, kei target ahi. Pakai in KWS a kasum themkhat aum in chuchu tu chunga nan lah ding. Lah ding. Atam a le katam lah ding, alhom a le kalhom lah ding. Chuchu ahile aman akoi jat jat pa chu napo tan tin na. Balance dungjui a draw kibol chu la na. Hello ma. Modi bang a zero balance a khu napa chu la nin ATM card lui ni lhum kei jong chu khat cha hung doh lou zero balance. Tuna kasei nom pen chu, eiho jong hitabang chu chu la, Pathen haosatna haho chun, ATM card, 1 crore, 2 crore, 1 crore ta iloi le hung el jat jat hi chu na, iloi doh lam tam lai chan a khu ATM card choi ho khu inei sa hi chu. Ahivanga balance in napoh chu. Hallelujah. Nanei tam ahile, withdraw kibol khu tam ding chu. Hijeh chun Pathen haosatna geldoh chu. Hallelujah. Amen. Eimi ho hi Pathen hou jong hi hetlou dan chu. Offering ibol le, Ka Pathen sotai kitin tin cheng khat cheng ni hol hol na kithi u. Ita chu na it behseh le, thengtah in na lasah jong khel jeng tong o. Ka Pathen thei poi. Ka Pathen thei poi. Cheng ni cha hijongle o Pakai kilah mai jin. Amen. Entertaining tah kasei thu hi atahtah ahi chu. A balance um tam lai chan a. Veta, hiche pa hi ibola apa hung kinungle ham? Kabol khel le kapa kadalhah a vaichatna hung lhung in, kapa ahao pa kabel a le, kapan kei a dinga itna neipoi ti pa chu ahi chu. Hallelujah. Pathen in nang dinga a-it kiti aneilou ahi, achapa jong khenlou hel a napeh e. Amen. Roma Paul in asei chu, achapa ban khenlou hel a napeh le, adang jong ijakai napeh khom lou dem ati chu Pathen thangvah nung ahi. Asangpen ban napeh ngam ahile, anoi langa ho chu, lamkal ho chu sil anep te chu le, neocha cha chun peh ding chu. Lo ha. Kom ho khat kakom ang ti, "Oi pu, visa ka fail fail jeng America chena ding kataovin le kei kataona hi iti ham, Pathen asan lou hin tin nang chu atao ji le lolhin nau me ti min ji chun America visa kamu ding nei taopi in." America ipi nabol got ham, America in kom ho angaicha poi kati. Kei tao jong katao lou. Tuni chan ka visa jong kadal lou ahi. Amavang ingaichat u la khoh poi na. America chu ngaichat kahi lou. OTI a Tom Chandler ahung in, "Brother, do you want to come to USA?" ati. Nahung nom am ati le. Kasei chu, Solal chu America dinga ipi nei ngaichat nom am ati. Hiche thu chai poi, nahung nom le kati. Ahung nom tin kihung nom hih ta. Pathen in America hung dinga chu eiphal ding na. Pathen lunglam hi na. Lo ha. Ache ho kadem ahipoi. Pathen ache dinga, na kache a langa dinga chu blessing nahi ding la khoh pon ahi. North East a Regional Secretary dinga IEM in direct a appoint ibol. North East pumpi pu dinga. Ken kasei chu North East pumpi in ingaicha hih lai kei. Tupet a hi Kuki chaten ingaichat lai tai. Pakai in eingaichatna muna kaum ding, eingaichat louna muna kache nom poi. My intention hi chair ahipoi kei, ka intention hi ministry ahi. Hallelujah. Kol hon ngol eicha uve. South Indian hon het lou va. Secretary akai uva le, a-o jong kikhel, alim jong kikhel, athusei jong kikhel. Atahtah chu, loi phatah inei jong chu secretary akai a le, hou thei hitalou chu South India ho. Kalungdong mong mong, Tamil ho dih dih. Ken kasei, nangho hi, nalim u jong black ahin, nahat u jong black ahi kati chu ken. Africa ho khu, black by skin ahin, white by heart ahin, nangho vang, black by skin, black by heart. Kaloi ho khun too much. Ati ni ken. Very little. Tahtah hi chu. Secretary kai uva le, loi phatah inei jong chu, ikihou uva le, ha ha chu. Kaloi phatah kata, ka prayer partner kum chu headquarter Richmond town to vin tin. Brother, hello. Wait a minute. Kalunghang a, ikihou seh le ita minute kingah ngah jing dang. Talk to me, brother. I am in a minute. Kalunghang ji chu. Kihou hatah. Ka General Secretary pa uvin Manipur a hi mi khat posting ahin bol gon. Brother, I am sending one brother to Manipur. Who told you to send? I am the state secretary of Manipur. Without my consent, how dare you send him? Do you know that Manipur need him? Manipur in ngaichat ham nasol ding got pa chu kati chu. General Secretary thu umlou, adihlou vai le adihlou ding sei ngai chu. Manipur a nahung a le General Secretary kahi vanga kei permission, kei direction lou a nang inch khat jong nacha thei lou ding kihe ding kati. Kiti ngai chu. Yes, brother. Yes, brother. A BP chu kive le phat mol hei chavai mai thei. Kasei nom chu, kasei ta chu. Kilinsahna kasei hilou pi chu. Hilou ham o. Chowkidar jong chu ama post ama len pen hi chu. Chowkidar jong hi noise tah in aman pung phatah tah in khet lou le koima kikhom thei lou chu. Ama post a len chu na. Chairman jong ama chairman a chu len ahi chu. Hitobang a chu tunia hi kasei nom chu ti chu chu. Hia hi ama hin ipi ham tile, remembering the riches of his father, apa haosatna mu ahi. And then, third na chu taking right decision. Decision hoitah pha la ahi. Ipi ham decision? To go back. Kile ding. Hallelujah. Tuni jan phat na backslide na um a, Pathen ngaisah talou a, leiset nikho na um a le come back. Nahung kile ding decision nalah le, nalah khel lou ding. Amen. Nanga dinga right time ahi, hung kile. Ju mun a hung kilen. Nopsahna mun hin dalhan la hung kilen. Pakai koma nahung ahile, khulanga nanopna sa sanga double a Pakai koma. Ahi ahile sao cha dia adi chu la. Pakai a um te nom nom e, Pakai um chi tin um hita, Pakai toh um khom a nom e. Hallelujah. A nom e tiu sin a khut dam tiu. Leiset chunga ingailu nu, ingailu pa toh i um khom a nop dan. Tuchung Bangalore kahung hi bol a, nei ti thu lal kem tile he jong toh kahung um khom ji chu. Hallelujah. I ji toh i chi la tah tah excitement um jep te ti chu. Hilou ham. Ajinu toh vale le a, nui jong nui talou, se chu banga vale pa khun, boipi dang anei tai ti nai chu. Police ho direct a matsah thei. Na. Hilou ham. Hoilai hijongle jinu toh Facebook a post in bol a. Hung kikap le ho, jinu ga koi a. Tui pa hile hoilai hin bol ho vang koi se pa khu abol hoi nalai ti chu. Hilou ham. Nabol nom a le hiche chu ngai chu. Iji toh ikivop anop banga chu Pathen toh umukhom. Chapa jam mangpa, chapa mangpa hin. Abol khel um jongle abol khah khat chu willing to return. Kile dinga thulhuhna sem ahi. Hallelujah. Sopite tunin lunggim hih, nalungkhamna jouse chu tunin Pakai koma hung tang. Ahi chu aman mi asem hi a, mi hegil chu Pakai ahi chu. Pung sem ho khun pung ahetna ahet chu. Pung mo kabu thei a, aseh le alona ji kahet lou chu. Hello ham. Ahivang asempa koma ipo le aman, mi ne kata de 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 ti ahin het lang ti abol a, yare ti pi jing chu. Kave ka scooter sem tin vo, anu kalunghang chu athah in alai chu. Iti kalou vang a start lou chu. Kalunghang a, a cover jong kapeh chu. Gamhoi scooter, jani dunga kichuan ei ti mitmo ta, mi dan dan na chu cover kapeh, kakisih kit kapeh ko chu. Workshop a kapoi in tin vo henu, khat pan boi jong aboipi e. Atom khat ladoh in tin, a carburetor a, ipi ha, ipi ta, a plug kho suhtheng in tin, abol in tin, pheng ati le, boom! Ati jeng chu. Na, ka scooter chu kei khut a ma le problem chu. Asempa khut a chu phat na problem talou chu. Nahinkho jong chuti chu. Amen. Nasem lou ho koma na problem ijat share jong le chun, na share na pa jong problem mama soh kit ding ti chu. He ding lou. Tahtah chu, ilunggimna khat mi koma ikisei le, ama jong lunggim cheh. Koi su lap lap manga, ikan ga ate a ikinungle sa. Na, hijeh chun, naboina nahahsatna hi, don't go to the people, go to God. Run to Jesus. Jesu koma che ding chu, hallelujah. Because he knows you well. Pathen in nahet gil ahi, hallelujah. Pastor Solal hi kamitmona khat imitmo jongle kaboina ho mi koma kamu kadol le le kasei lou. Mihon naboi a ti ka, kaboi lou pi. Ahi kaseina ding mun kahet chu address bolna ding. Hallelujah. Koi koma address bol tham? Pakai koma. Hallelujah. Hello ham. Numei ho hi mi koma sei le kap hen hun ve to na. Hello. Kapa min eibol noi u. Yo. Nang katahsan min a nang koma kasei. Kei kakichen louna pat a eibol noi. Tahtah namse le boi. Nangho jipa ho pana lai chu la kei apa ma. Ajipa hi kapho kit le, kei kamana katha lou ahi, kei kamana katha lou ahi, ha sei hih bou. Kate li nalai te. Kate, pung 10 le kei ta hi la. Ama kachai di ta chol mo hi. And then anina hi, surrender to his father. Apa koma kisurrender chu, hallelujah. Hung kinungle dinga kigo a, hung kinungle a, apa koma surrender bol chu. He pa, nasoh thalah bang neisem in nacha thi ding, thi hoi kahi poi, ti chu. Ajeh chu apa, asuhnat dan chu, apa koma che chu, nasatah a kiphatlam nei chu. Uicha le vohcha le kiphatlamna nei le, kimoh voh thei lou chu. Na, iti na, ijite jong hin, darling, ijat nia kabol chu, kabol hil mong mong te, darling, ati le. Isei te kei he, pasal hon, kimoh koi jong, akho e, akho e. Najipa koma surrender bol ta. Janlhah a kathusei chu nommo nasah teitei ding ahi, itih a Pakai ti lungchom ham. Kasei khel tai, he Boipa neingaidam teitei in. Kei adih lou kahi. Nang neiman a ban neitha lou ahi, nang neiman a neivoh lou ahi. Midang khat jin nei leng eitha ding, nang neiman ahi, tile chun. Jing teng le, kuroiler kg 1 kan choh le. Pati ta wa na. Hijeh chun chapa jam mang pat abol hoi dan kinungle ding, anina surrender, and then apa toh kicham ahi sopite ho, apa toh kichamna nei ahi, hallelujah. Tun consequence sei inge katin, gangchel a kasei chai le, taona iman diu ahi. Consequence ipi tam? His father saw, English a chu, and filled with love and compassion, ran to him. Akidan dan, apa langa akile phat na, apa jong achapa langa hung kile chu. Hallelujah. Pathen kei lama hung kei hen ti jouse nakhut dong vo. Pathen kei lam hung kihei hen. Tujan tah hin ka problem jeh in kihei hen nati ahile, please turn to him. Turn to him. Ama lama nakihei ahile, Pathen nang kihei ding ahi. Because he saw you. Aman namu ahi. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Pathen min in eimu soh kei u ahi. Ajeh chu aman ngailutna haotah, lungsetna dimset ahin, akhoto in, ama koma chun, chuteng le akoi chuh chuh in, achaina kiss him, ahoidan kichop. Leiset chunga mi khat chu ilung asuhnat le kichop theilou. Najinu alunghan pet a hung nalhailutna nachop vang. Imu momo kigeldoh lou chu ilunghan pet na khu. Ilham a, mu ei vanga sao ho khu kigeldoh chu. Mu sao pa khu. Ilham. Tina, ilunghan pet a ijinu hi chopna lungthim kinei lou chu. Ahile ama lhai in achop e ti chaina chu. Achop ti kiti chu ipi ham tile accept nahi, san nahi, pom nahi tina chu. Hallelujah. Amen. Tuna kasei chu ijat bolkhel jongle chun Pathen a nakile ahile, nabolkhel ho chu kisim lou ahi. Hallelujah. Nachan ding chu, a consequence chu acceptance ahi, nakipom ding ahi. Hallelujah. Amen. Pathen chu nang tabang kei tabang hilou ahi. Pathen napom ding ahi. Amen. Anina. Vele chun anina chu ipi ham tile, aman asei chu. Hepa, nasoh thalah bangin eisem in ati ahi. Angaipi lou pa chu, eiho khat kit le, ipi a kangaidam doh. Nangin neile gou chu asum manga, iti kamo ngaidam ding. Nathil chu hoiya nakoi ta. Hoilang nasuhmang ham. Numei ho toh nasuhmang ham. Nungai jan ham nasuhset. Ita chu ja chu namo suhmang ham. Pathen thangvah in achapa hung kinungle ahi. Apan anga lalpen hi anei le gou puma hung kile ding ahipon, sagoh keu a hung kile ding, achapa amu ding hi, apa dinga akipana pen ahi sopite ho. Hijeh chun achapa le apa lunggel akikhen dan chu ahi ni. Hallelujah. Ipi asei em, clothe him. Sangkhol a peuvin. Pathen thangvah in um hen. Adan chu sagoh keu a hung ahi. Jum le ja tamtah thoh a hung ahi. Nahet lou le, mihem hi sagoh keu a um teng le, anu le apan kive jou lou ahi. Amen. Tun nachanu khat khu sagoh keuvin, Bangalore a vah le, navet ngam lou ding ahi. Amavang anu apa ahilou ho chun videograph abol ding, guhthim a lah ding, sagoh keu khat chu na. Nachanu khat sagoh keu a um ahile, navet jou lou ding ahi, najahcha ding ahi, navet ngam lou ding ahi. Ipi nabol ding tai le, nachanu khat hile. Ajamo chu min amu louna ding, nakhut teitei ding, hiche chu hi ngailut, hallelujah. Nahet ding chu, Pathen hi mi setna expose bol Pathen ahipon, mi setna khupa Pathen ahi ne. Ikhut beng ute. Hallelujah. Amavang, najum najana jouse kikhuna dinga nabol ding chu nahung kile ngai nahi. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. And then, ipi asei ham, khutjeng bu peuvin, ti hi, ivetna le coronated him or enthroned. Pathen in sohlim a hung ahin, Pathen in cha hina lalut in, khutjem ati, soh a kona Pathen in leng hina promote abol ahi, Pathen thangvah in um hen. Masang lai leng ho chu ring hin signify abol ahi. Joseph jong Pharaoh in nasatah a adop sanga chu khutjem abohpeh u, sakol kang chunga atousah u ahi. Aloupi dan chu na. Soh dinga kijoh ahin, khonunga leng hina a sangtah kitung ahi. Hiche chun tuni jan phat in kasopite ho, phatah tah in ngai uvin lang, Pathen a nakile teng le Pathen in natun sang ding dan chu chu ahi, hiche chu consequence ahi. Pathen a decision hoitah nalah a le chu chu ahi nahi. Chuteng le sandal, 22 verse 22 chu sandal bohpeh uvin ati chu right stand. Dinna hoitah sandal kengkoh iboh hi idin pat, ipansat nau hi right stand. Neh ding chu Pathen in ahung kinungle ahi. Soh dinmun a adinsah lou ahi. Right stand. Dihtah a adinsah ahi. Cha hina, leng hina, loupina, loupi tah a adinsah ahi. Pathen thangvah in um hen. Leiset chunga chu chu hi tuna ingaichat u. Najumna ho, najachatna jouse Pathen in asuhbei a hoitah a nadinsah ding ahi. Consequence. Achaina keiya chu celebration. Bongchal thapeh uvin. Tuni hi, kani ahipoi, mauni ahipoi, kipani ahi. Bongchal athao pen thahpi un ti chu. Kipa um dan chu. Pathen in a past life a asuhkhel, aneh mo ho aboipi lou pi chu. Hallelujah. Asuh mo ho aboipi lou. Anei, apa nei le gou ne mang pa joh asa boipi a. Apa nei le gou asuh mang pa chu apan account jong athum lou. Ijat nasuh mang jong ati lou chu. Hallelujah. Pathen thangvah in amen. Ti chu nagel sang sang a Pa nangailut nei, tuna Pathen in nagel sanga nangailut nei. Pathen in iboncha ding athu phatthei boh hen lang, tuni jan in wrong step nalah ding ham, right step nalah ding ham. Adih lama kal nason ding ham, adih louva kal nason ding ham, nangma thu ahi. Taona chomcha nei u te le. Hallelujah. Tuni jan a hung kai ho jouse Pathen thu najah u hin, najah hin natahsan a le tuni jan phat in lungdam sel in Pakai. Nangma kana dalhan, nangma dalha a keima kana chi, nangma hephat a talou va hinkho kaman hi kabol khel e. Tunin Pakai nangma koma kahung kile e. Kahinkhoa thilsoh jouse hi nang kadon lou jeh a boi ahi, nang kadalhah jeh ahi. Tunin nakom kahin jon e Pa, nakom kahung kile tai. Chapa mangthah pa bangin kei jong chanu mangthah, chapa mangthah kahin, tunin naheng kahin jon e Pa. Kahinkhoa kahung kipatna kavet nai le, tuni hin kaumna mun adih tapoi. Naheng hin jon inge Pa, ti um uva le lungset tah in, namna mun jeh a nakhut hin dom le chun Pathen kipah inte. Pathen thangvah in um hen. Pathen thangvah in um hen. Akhut dom jouse chu lungset tah in hung dingdoh cheh u te, i umna mun a konin. I umna mun a kon ding mong te. Pakai. Nangin eipeh ho nangma suhmil nan kanei in. Nangin mopohna eipeh ho nangma suhmil nan, haimil nan kanei in. Hiche ho joh hi serious tah in kaboipi in, nangma boipi louvin kaum in. Pakai Pathen, nasem thil ho kaboipi in, asempa nang boipi talouvin kaum in. Tuni vang, nang nahi Pakai. Nang umlouna chu kei a ding ahahsa val e, tunin kangaichat pen chu nang nahi, nang kahin bel e ti hi. Itaonau hintin, amun hi anoh phat jep jeh chun, i umna mun chet uva decision lau hitin, Pakai tunin nang kahin bel e, nang nahi, nang tailou kei dinga imacha vannoi leiset a kalunglhaina ding, kalungoina ding, kakipana ding aumpoi. Jesu, nang nahi kei a dinga. Kei a dinga, ding jing kei a dinga. Tuni chan geiya khongai di sot tah a eingah chu nang nahi ti tin. Pathen henga taona nei diu ahi. Hallelujah. Bonchan tao u tile. Amen. Adingdoh lou ho jong tao tin. Adingdoh ho sese jong taona iman diu ahi. Bonchan tao u tile. Pakai tuni jan. Mi hijan in Pakai na angsunga decision ala a. Nakoma hung kinungle thei a. Vannoi leiset thil ho le mangthah ding thil ho da nungsun a. Chapa mangpa banga nakoma hung kinungle na ding le, nakoma kipumpeh dohna le, alampi le anatoh ho jouse nakoma pedoh a, kei thu hitalou a, Pakai thu hihen tia. Tuni jana hung kipedoh ho jeh in kipa thu kasei nahi. Tunia hiche na angsunga kahung kipelut u hi Pakai kadamsung uva bolkhel tia kisei lou ding. Kabol khah peh nauva kisei ding ahitah jeh in kipa thu kasei nahi. Simple faith. Pakai nangman nangaichat e. Chapang neocha hon anu le apa tahsan nanei a, anu le apa ngansi bangin, kahinkho uva, kamalam uva hung lhung ding jouse nang kangansi tauve. Nangman nadei dei in neipui uvin lang, nadei bangtah neiso uvin tia, ka Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Amen.